Azul fell-awen, arrazen n Tiregwa n teẓrigt yezrin, 2975, 2025, twalam-d wigad i irebḥen, newwi-d tuget seg-sen, ladɣa wigad i yellan di tmurt. Maca txuṣṣ, gar wigad ixuṣṣen tella Dalila Keddac. Dalila Keddac ur tettunefk ara ad s-nexdem tadiwinit, maca usiɣ-d ar daki ar Fransa, mlaleɣ-tt-id di tejmilt i yuɣalen i Ḥmimi At Bacir, ad yesgunfu di talwit. Dɣa nniɣ-as ad d-ɛeddiɣ ɣur-m, ad nexdem tadiwinit akkaki s wudem, akkaki afiziki, neɣ d'une façon physique, mačči virtuelle, akken i tuɣem tanumi tettwalim yid-i snat n tikkal akken ma tlata. Azul fell-am a Dalila. Azul, Rafik, tanemmirt tameqqrant ɣef tinmugga. S tumert, s lferḥ d ameqqran, imi d-nemlal akka teqqareḍ akka, mačči kan s tinna i nella deffir lemri, u akken i d-nniɣ di tazwara, ad s-nini ad yesgunfu di talwit Dda Ḥmimi, imi akken qqaren akken, xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-yaɣ-d. Akka. Wigad i ɣ-d-yettwalin, kan ad d-smektiɣ d akken Keddac, Ccix Dalila, tewwi arraz s wedlis-agi n tsekla n yigerdan, akka i tettwalim, tewwi arraz Ṭawes Amuj, akka, Tteffaḥ n zzhur, ok, i k-yeǧǧan tewwi arraz. Aseqsi amezwaru icudden akka arraz-agi tewwiḍ, arraz n Ṭawes Ɛemruc, s wedlis-agi i d-turiḍ i tsekla n yigerdan, win mi tefkiḍ azwel Tteffaḥ n zzhur. Mačči d tikkelt tamezwarut, tewwiḍ déjà arrazen akkaki, yakan n Tiregwa. Acu d aḥulfu-inem, a Dalila? D ayen ibanen, aḥulfu ad yili akken qqaren akken, d aḥulfu. Akken kan ara twaliḍ tiwiḍ-d arraz, ad d-ilal yiwen uḥulfu d akken ilaq ad kemmleɣ, ilaq ad aruɣ, ilaq ayen akken-nni i taqbaylit, akken qqaren akken ɣur-neɣ kan i tettmuqul. Am tyemmat ma tettmuqul ɣer tarwa-s. Ɣef wayagi, nekk ma ttawiɣ ladɣa ma d yili d isem icban Ṭawes Ɛemruc. D iseɣ ameqqran, ama i tmacahut-nni i d-nelqeḍ akken ur tettruḥu ara, imi d tamacahut akken qqaren akken i d-teḥka temɣart-iw. Syin ɣer-s neɛreḍ amek ad as-nexdem tugniwin icebḥen ara d-yefken udem n teqbaylit akked wansayen-nni icudd akk wanect-nni, ula d aẓeṭṭa akken qqaren akken nesseḥya-t-id ar daxel-agi, ula d tanemsirt-nni tedda-d. Syin ɣer-s, i wakken ad teqqim diɣen aḥulfu n win ara d-yawin arraz, d asebɣes. Waqila, donc, kemmini tura aql-ikem deg udlis wis 10, 11 i turiḍ yakan, inna? Gar ungalen, 10 ffɣent. Ffɣent. Nessaram akken qqaren akken. Sḥassfeɣ imi 2025 ur d-ifiɣ ara, niqal ad d-teffeɣ yiwet n tmacahut akka dɣa. Meɛna ur nessaweḍ ara, ɣef imi tugniwin-nni ur wjident ara. Ur wjident ara. Isenfaren. Nessaram ad d-iffeɣ aseggas-agi. Llan isenfaren ar zdat. Aha, tura, ass-a waqila ungal ad d-iffeɣ waqila. Ad d-iffeɣ. Ungal ɣef tudert-iw. Ɣef tudert-im. Ssarameɣ akken qqaren akken, win ara t-yeɣren, d ayen yelhan kan ara yaf ar daxel. U akken qqaren akken, ilmend n tirmit neɣ l'expérience i d-ddreɣ, i d-sserseɣ dinna s wudem aseklan. S wudem aseklan, afilusufi akken qqaren akken, ad cwiṭ ɣer tudert, ɣer yiman, ɣer wamek i ilaq ad yeddu umdan di tudert-ines, xas ad t-id-mmagren waṭas iɛewwiqen ay akken bɣun llan. Akka. Ad smektiɣ kan, Dalila Keddac, d tin i yellan akka tura sin iseggasen di Fransa. Fiḥel ma nruḥ-d di détail, i wacu, maca geɣ tamawt d akken seg wasmi tella dagi di Fransa, aṭas i wafud i tefka i umussu asduklan, le mouvement associatif yesɣarayen taqbaylit, tamaziɣt, dagi di Paris. Wi yufan ad d-tiniḍ awal ɣef tirmit-agi i sen-tewwiḍ, Dalila. Tura daki, ad d-nniɣ tanemmirt dɣa i ṣṣḥab tdukliwin i iqeddcen ilmend n tmaziɣt taqbaylit d wayen icudden akk ar ɣur-s. Tamezwarut ad d-nniɣ tanemmirt i Dda Ḥmiduc, axaṭer dinna i bdiɣ yakan aselmed n tmaziɣt seg yilindi. Tanemmirt i yimawlan n warrac daɣen i d-ittawin arraw-nsen i wakken ad teffɣent i teqbaylit, ladɣa nesɛa kra inelmaden, ma nniɣ-ak-d bdan ttmeslayen taqbaylit, ttarun akken iwata, amzun mačči daki i d-lulen. Ad d-iniɣ diɣen tanemmirt i tdukla tadelsant Imal, tessedday Nabila d terbaɛt-is irkelli, axaṭer fkan-iyi tagnit i wakken ad ḥulfaɣ am akken di tmurt-iw i lliɣ, imi nekkini annar-iw d aselmed n tutlayt-akini. Ɣef wayagi kkes-iyi cwiṭ lweḥc-nni, akken qqaren akkenni, i yi-ṭṭfen akkenni i d-iwḍeɣ. Syin ɣer-s, d tidet, yemgarad uselmed amek i nselmad di tmurt akked da, axaṭer daki arrac lulen-d ur ttmeslayen ara taqbaylit. Umeɛna, syin ɣer-s, tusa-yi-d tekti-yaki, amek ad nessaweḍ, akken qqaren, izen neɣ le message i warrac ad tt-issinen. Neddem-d adlis yellan di tmurt, i wakken ad ten-nesseqreb ɣer wayen yellan, axaṭer adlis i d-yeffɣen di tmurt, ma yella nefka-d amedya, ad d-mmeslayen ɣef umaru, ad tafeḍ dinna Mulud Mɛemmri, Ferɛun, ad tafeḍ Faḍma n Sumer. Yakan ad nuɣal ɣer tgejda, ad nuɣal amek akken qqaren akkenni cwiṭ ɣef umezruy-nneɣ. Ufiɣ-d akken ladɣa imecṭaḥ, xaṭer sɛiɣ imecṭaḥ, sɛiɣ ilmasen, sɛiɣ même wigad meqqren. Ufiɣ-d akken s tugniwin i nezmer ad nessiweḍ izen. Akka. Daɣen a Dalila, giɣ tamawt n wayen yelhan d akken neẓra akk daki di Fransa, deg umaḍal amatar neɣ l'Occident s umata, d timura usḥerḥer, ulac, azupa d tazzla. Walaɣ belli tettruḥeḍ ara lweqt-im, akken i tt-id-nnan, ma tiliḍ swa di lmitru neɣ di lbus neɣ, aṭas i igan tamawt d akken deg uẓeṭṭa n tmetti, tessufuɣeḍ-d akken kra isebtar, anda i d-tesɣameḍ aṭas n tɣawsiwin, initen, tafekka n umdan, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Amek i m-d-tusa tekti? Takti, akken i k-d-nniɣ yakan, ma d ruḥ ad sseɣreɣ tamaziɣt di 95, snat swayeɛ akken ad ruḥeɣ, snat swayeɛ akken ad d-uɣaleɣ. Ufiɣ-d akken, i wakken ad ɣreɣ akka, ad awiɣ idlisen, qqareɣ cwiya, mi ur yufiɣ ara iman-iw. Ula d tira akken ad taruḍ, ur yufiɣ ara iman-iw. Dɣa imi tedduɣ akken, qqareɣ-as amek tura nessiweḍ izen, arrac s tira kan ur ssinen ara. Taki, taki, nniɣ-as tiya, ayɣer ala, ur nettarra ara tira-yakini ɣer yiẓeḍwan inmettiyen, ladɣa di tuget sdukkuleɣ tafransist. Ayɣer? Axaṭer i wakken arrac, xas akken qqaren akken ttun ass-nni, ad yaweḍ yizen. Qqaren-tt kan tikkelt i ssmana, neɣ tikkelt i ddurt. Syin ɣer-s, nniɣ-d lweqt-nni, i wakken ad iruḥ kan akka d ilem, ilaq-iyi-d ad xedmeɣ. Syin ɣer-s, tusa-yi-d tekti-yaki, mi uliɣ kan, ad waliɣ d acu i ilaq ad xedmeɣ, ama d ayen yeɛnan tajerrumt, taseftit, la grammaire, urkelli. Di tazwara kan, ttciɛeɣ-tent-id kan d tugniwin. Syin ɣer-s ad xedmeɣ tividyutin, axaṭer ad d-iniɣ tanemmirt dɣa i wigad-nni akk i yi-ssebɣasen, wigad-nni akk i yi-ṭṭafaren di Facebook. Yeɛǧeb-asen lḥal mliḥ, mliḥ. Aṭas i d-iruḥen ɣer lprivat n qqaren akkenni. D acu asen-nniɣ, surfem-iyi ma yella llan wigad umi ur d-ttarraɣ ara awal, axaṭer akken qqaren akkenni, ma yella ḍefreɣ akkenni, aṭas i yellan, ur ssawaḍeɣ ara ad xedmeɣ ayen akkenni, anda ad stenfɛen akk wiyaḍ. Umeɛna ad d-iniɣ ladɣa i yimawlan n warrac imecṭaḥ, d akkenni ayen umi zemreɣ yakk ad xedmeɣ i wakken ad nemwaṭṭaf afus deg ufus, u ad nesnerni tutlayt-nneɣ. Tanemmirt a Dalila. Bakan tili d taḥawact tamecṭuḥt, awal newwi-t-id ɣef warraz-agi n Ṭawes Ɛemruc i tewwiḍ, maca nruḥ ar lebɛid, qqim kan tura, aseqsi aneggaru, ma yella wayen i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ad tefkeḍ azul i wigad i tessneḍ. Ad iniɣ azul yakk, akken i d-nniɣ akken tazwara, widak i yi-ssebɣasen, gar-asen talwit i Dda Ḥmimi, imi d yiwen gar-asen, i yettakkan tabɣest aṭas. I yefkan tabɣest, i yi-d-yennan ɣur-m ad teǧǧeḍ annect-akka, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Akken i d-nniɣ tanemmirt akk i wigad-nni i yi-d-iqqaren afud igerrzen. S yis-wen ara naẓ ar zdat, u taqbaylit-nneɣ i d iswi-nneɣ, i d l'objectif-nneɣ. Tanemmirt daɣen i wid i ɣ-yeṭṭfen afus akken ad d-nekker s teqbaylit-agi, d imawlan-nneɣ, d taddart-nneɣ, d tudrin-nneɣ irkelli. Donc, ad d-iniɣ azul d aḥmayan syaki i Wat Yeḥya Musa, i Draɛ Lmizan, i Tizi Uzzu, i Bgayet, i Bwira, i Bumerdas, i wanda yella yakk uqbayli deg umaḍal neɣ di ddunit merra. Tella yiwet n tɣawsa bɣiɣ ad tt-id-iniɣ dakini. Akken i d-nniɣ, sɛiɣ yiwen n wungal ad d-yeffeɣ ilmend n tirmit-inu. Yella win i ibedden ɣer tama-w segmi tebda armi d ass-akini, wagi d Naṣer Uqemmu, d win iqeddcen ɣef teqbaylit. taqbaylit, yeɛni d yiwen n urgaz s wazal-is, d amusnaw, akka dɣa i s-qqareɣ d amusnawi, akka, d amusnaw-nneɣ, d yiwen n umdan i yuklalen aṭas n leqder, i yuklalen aṭas n tejmilin, yakan ḥemmlen-t akk. Ḥemmlen-t akk. Ad k-iniɣ daɣen a Naṣer, tanemmirt ɣef lamana i yi-d-tuzneḍ, aḥuddu aḥunnu fell-ak, aḥuddu aḥunnu ɣef twacult-ik akken tella, s teɣzi n tudert-nwen, n leɛmer-nwen, u tanemmirt tameqqrant. Ad d-nniɣ tanemmirt i yiɛeggalen n Tregwa i iqeddcen diɣenni, axaṭer tefka-yaɣ afud, tefka-yaɣ tagnit i wakken ad nesnerni di tira, ad neqdec. Ẓriɣ d akken imura yakk neɣ les écrivains yakk ttaɛraḍen amek ad snernin i wakken ad d-awin arrazen, xaṭer akken i d-nenna d arrazen, wwiɣ-d arrazen n Belɛid At Ɛli, wwiɣ-d arrazen n Ṭawes Ɛemruc, ttnulfuyen warrazen nniḍen, ayaki yakk i lmendad n Tregwa. Xas illa ma akken qqaren akken, ahat ula d nitni ttmagaren-d iɛewwiqen, meɛna ur brin ara i ṭṭbel deg waman. Nniɣ balakut, axaṭer d yiwet gar tid i yeṭṭfen afus i wigad i yettarun, i yeṭṭfen afus daɣen i tmaziɣt. Tanemmirt-im a Dalila, akka i d-nusa taggara n temlilit-agi d-ismen akked Dalila Keddac daki di Paris. Isi ad nemlil di isental nniḍen, d idmawen nniḍen, ad d-iniɣ qqimet di talwit.